pwy sydd wedi dod nôl i ganol y prif gylch ar ôl ennill I hadrannau a'i dosbarthiadau nhw mae'n ddrwg gyda fi I fynd am y brif bencampwriaeth yn yr adran yma. Y march sydd tu flaen I ni nawr oedd yn bencampwr yr gwrw ag tu ôl her rhywle bydd yr is-bencampwr yr ebolion neu'r merch Walseca Colorado a'r y gair wy'n gweld o'n gornel yn lygad I ond dim ar y llun ar hyn o bryd bod Colorado cornel y llun fyna yn cael trot fach tu flaen y genedlaetha. Dyma fe, Walseca Colorado, is-bencampwr yr merch neu ebolion. A Colin Tibby yn enw ac yn wyneb cyfarwydd iawn yn arwen yma yn y prif gylch. Wyneb llwyddiannus arall, Tom Best, brydfa Waxwing, a yr pencampraig yr adran B, Waxwing Glamour. O'r Alban? O'r Alban wedi bod yn bencampwr gyfle ifanc, pencampraig yr adran, ac mae hi yn gobeithio tan o mlaen cyn tan o lan yr hewl i'r Alban gedre I gystadlu fan hyn. A dyma'r caseg. Wel, dyma ebol sy'n perthyn i'r is-bencampwraig yr adran B yn cael ei rhedeg I drio tynnu yr gaseg special sy'n mynd I ddod yn y cornel y llun Waxwing, dim Waxwing, Earth Titania, oedd hon yn is-bencampwraig yr adran B. Hawdd gweud Waxwing gan bod y lliw yn weddol Palomino do Earth I fod yn glir, brydfa Earth. Earth Titania wedi ennill dyma dwywaith is-bencampwraig heddi a dyna fe na'r 4 sy'n tu flaen I ni. Wedi cael chans I gael drot o flaen y genedlaetha a Ceri mewn i'r canol dewn nhw nawr a dewis bydd. O ti'n weddol hyderus yn y diwetha? Pa mor hyderus wyt ti fan hyn? Yn dy benderfyniad di? Mae hwn yn anodd I fi. Bydden ni'n dwlu sy'r march, y march melyn sy'n tu flaen I, bydden dwlu sa fe'n ennill. Ond mae rhaid meddwl o beth i'r beirniad. Mae Ceri mynd I gael bob un I ddod mas wrth golwg bethach. I tynnu cwpl mlaen, dim ond I wedi cael golwg arall. Ond I ateb dy gwestiwn, mae'r march tu flaen I ni nawr. Mae hwn yn berffaith, ond yn dod I ddi ochr. Mae'r Palomino gall I wneud ond na, y march sydd wedi cael I. Y march sydd wedi cael I, Stwjeshov Escudo, wedi cael prif bencampwriaeth yr adran B yn y sioe frenhinol. Gaethon ni ddim amser I gael sgwrs amdano fe. Da iawn Ceri bod ti'n benderfynol taw'r march hyn sy'n yn dy batrwn a dy dasti. They received the Coin Perpetual Trophy and Royal Welsh Championship results for the champion Welsh Pony circuit in this section. Felly ffawniwch gyda mawr I chi pencampwr yr adran Menwod yn Leid yn siarad yn nodyn I wedi bod yn Stallion Scoties Robert Escudo. Ac yn debyg y Gil Robert oedd pencampwr yr adran ifanc ac hefyd y pencampwaith y benywaidd sef Waxwing Glamour. Wel, mae'r hosglymau a'r cardiau yn dod yn drwch tuag at y ceffyl arbennig yma yn yr adran B. Llongyfarchiadau gwresog i'r march hyfryd yma I chi'n gweld o'ch blaenau chi, sef Stwjeshov Escudo, yn berchen I Mr G ag I Verbas a Gert Verbas fyny o'ch blaenau yn I arwen yr holl ffordd o'r Iseldirodd. Mae'n anodd meddwl ble chi'n mynd I roi'r holl rosglymau a'r cardiau pan ych chi'n dod i'r uchel fannau. A dyma ni wedi cyrraedd pinnacle yr adran B, pencampwriaeth, prif bencampwriaeth yr adran, ac yn dod i'r brig Stwjeshov Escudo yn perthyn I Mr G ag I Verbas a Gert fyny yn arwen y march hardd iawn yma. Ac yn wen o glist I glist, ac fydd y daith yn ôl i'r Iseldirodd yn un hapus iawn.